It's the Latin Show at Loveland Classical. Bene! Salve Tiamnes! Salve Luigi! Bene! Discipula Smith! Salve! Salve! Quid est! Es Draco! Oh! Draco est! Cape Draconem! Habeo Draconem! Bene! Et discipula Dixon! Quid est! I est, canis est! Optime! Cape! Canem bene et discipula caning quid est pavo est ita bene cape pavonem bene et nunc discipulus habet draconem habeo et discipulus habet canem bene et discipula habet pavonem habeo et ego habeo lupum lupus est lupus habet malleum quid est lupus pulsat catum decimus magister sed nunc non ego habeo catum, non ego habeo malleum. Ah, discipula Smith, quis habet catum? Magister cunning habet, discipula cunning habet catum. Ita! Optime et quid habeo, quid ego habeo, discipula, discipula Dixon. Bubo. Ita ego habeo bubonem. Sed, yakio bubonem. Cape. Ego habeo bubonem. Ita sed, nunc, tu, yake. Bubonem non ad me, ad discipulum Smith. Bene. Bene. Et discipula Smith. Iace draconem ad discipulum cunning. Iacio draconem ad discipulum cunning. Discipula cunning habet malleolum. Ita, sic. Okay. Boom. Oh! Oh! Discipula pulsat draconem malleo optime optime sed ego habeo fulmen et ego sum Jupiter et ego iacio fulmen bene times bene et habeo fulmen sic sed pone fulmen! Pone! Bene, bene. Nunc salvi estis. Optime. Et. Ah! Discipula Dixon. Specta discipulum cunning. Ooh! Et discipula cunning. Ambula ad discipulum Dixonem. Oh, pulsat discipulum. Optime. Et discipula Smith. Adsum. Fer bubonem ad me. Ferro bubonem. Et ambulo. Et ate. Aha! Ego capio bubonum et ego iacio bubonum et discipula Dixon. Ambula ad discipulum cunning et cape catum! Cape catum! Habet malleum! Oh! Discipula habet malleum. Oh, okay. Bene, bene. Optime, optime. Et
Pull, discipula dixon. Pulsa draconem. Et ya, et yake fulmen ad me. Ah, optime, optime. Mirabile. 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 Et discipula cunning quid est. Catus est. Said quid est. Catus est. Oh. Bene. Yake pavonem ad me et cape catum et discipula smith quid est. Est anser. Est anser cape. Anserem. Pulo anserem. Bene. Uh-huh. Et pulso anserem. Spectate lupum. Est lupus. Wale. Oh, walete! Bene!